yentsi ya Komori, pvwadzima na Ortega Live. Kuzidjokaya zitsidjo hangwa, kuzidjoka sirini zitsidjoka dhwahir. Ortega Live, taarifa habari. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngarimwelesheao ni taarifa habari yahe masihu yahe mfumoraru yinu tarehi 19 yaho mwezi wa Oktoba, mwaha 2020. Taarifa habari ikao ngehudumlwao ha ndzia za la mashini ni Shaihan Ali, ho usaidizi wa Abdallah Abdou Hassan, ha ndzia za mapicha ngari pvamwedja na Mohamed Abdou Hassan Ortega, no usaidizi wa Jawad Ahmed rangu nda iho Ulaya Farantsa, no usoni mwa utrangazadji Hussein Ben Ahmed Djumwa na Adil Said Ali. Assalamu alaikum, ha mara ya pvili, habari kamili. Ngaribuwao ye taarifa habari yahatru yahe masihu yahe mfumoraru yinu, hele suala lahe omdji hifadhwi no wade wa coronavirus, heze azma wajau zarengwa ne sirikali ya Komori. Adil Said Ali ngudungo ha uradji omjarada unu. Letasi lahe mfumoraru ya leo, ye mbawa ya polisi ya twaifa idjihundrao harumwa le bavu la Ngongwe iho Dembeni, baanda wazingara gari lakana mabiria watsukaza ze masque, ha udunga ye hukuma daula, ye polisi watsaha ye shofera yalipve lamanda iho komisaria. Ndrongoo ikao kaitsudunga sharia itsoka uyontsi. O ushahidi narishiliye pvadzima ne nahuza ya balia le gari lio. Kuti, leo, rangu hamba djini, ridja hata Dembeni, riparisa mapolisi, warizia entre uka, ngapvo baadhwi watsutria cache-nez. Donc, uangalie makartasi wandru, c'est bon, makartasi katsina hata problème. Sha ndo ka, ndzo ndo commissariat, enga mna rende, samba, ok. Risi o commissariat hao, wadjamba ngesa ula manda zwi ziraru. Samba efanya unike nende nalipve. Samahani, ile manda zwi ziraru inu ya hindri? Ari kudja ta cache-nez, ndo ukaya ubala le gari laho, mimi tsibali ya mndru mdzima, mndru mdzima, tsibali le gari lahangu, le tsi transport, sha ilo lahangu, tsibali ya mndru mdzima, ambwa kana kudja, kadja ta cache-nez, apvo ngetsaha hao, rali zwi ziraru. Ndja haraka izo ndizo daula mwafanya. Sha tsamba ukaya, na ndzihe yanike, na nipve malani nde nalipve, amdja nalipve. Sha tsina udjua utema psangu na ntsi Dembeni. Tsina udjua. Lamanda inu holiho ndawe, naam, dhwamana. Ngono ka inu haki uka wa mobiliser le gari hasibabu mndru kadja cache-nez. Hau mndru Kangiona haki, kaketsina haki, eze kweleza hatru, zo ndeze ndapveza hao. Hauka tsawo ngwaona ze nvu zahawo wadja waria. Warangadje pvanu harumwa magari 10 tsawo wadja hantsu apvo. Hasibabu uka mndru mdzima kadja ta cache-nez mpaka zwi ziraru. Donc halafu si wasaya ngasi tabirini. Ezinu ngazendo namnadje. Ezinu ngazendo ndahu. Eka tsambo pvanu zenda, oh, hamado finance, hamado, amdjo enda nalipve, ntsina problème. Ntsina, parce que ze ndrabo zahatru sisi, ze kweli zahatru, izo nde ze ndrabo zahe daula. Kapvatsi problème ngami tayari, amdjo enda nalipve kawandzi hapvo wanika, amdjo enda nalipve pvanu lazima nalipve. Sha uka mtwe mapesa ne ntso terrain ya Dembeni, tsina utowa. Amiradi wa. Uzitsaha uhandzishe lamanda. Tsizitsaha kanu anandzishe lamanda, nalipve pvwamba kwatsu, kwana udjo nandzisha, mpaka nilipve pvo. Na mimi ntsina mali yapva. Lazimu nse Moroni, nende natsahe mapesa, nende ho pvanu lazimu nalipve, nende nalipve. Muda mshashi nele suala linu ushaishiwa ne mbawa ya matangazo ya Ortega Live, e komiseri wahe polisi ya twaifa, komiseri Ashkal, hadjitamka ha ndzia za mawasiliano, hawonesa ya ukaya e mbawa ya polisi idirwa ezisabu. Narishiliye ye komiseri Ashkal, ha urenge wa sauti ni Mohamed Abdou Hassan ulio Ortega. Udjotowa 2500, she chauffeur djo pvahiza wandru kakadjatria ngulipvo 15000. Upvatolwa kartasi yaheze commune. Ze commune izo ngwadjo udjo ulipva omahalani, omahala walio, commune wako surveiller yahazo, e maire. Oh, donc yapvo ye Tawala kwadjaka udjua ye arrêté iyo. D'accord. Donc yapvo ye chauffeur waye, yo nde utowe 15000, pvo yatsu respecte ya barrière. 15000. Ah, yatsu respecter ya bali ya raiya, yatsu te masque. Ah, voilà, voilà. Ok, upande wahe. Ngudjo parisiwa bahi, ngudjo towa 2500. 2500. E mapesa ya ore 15000 de 2500, ngazidjo tolwa iho yafanya e action. She itrendwa ya parihaniha. Ah, ngutowa sur place, ke mahala hule, undji. C'est-à-dire, wandru wa 3 heures, wao waremesha carnet zahao, si uhandzi hari wani, rinike mndru hende halipvi. Eke mndru nguono kaya ngudjoka ngwandzo enza, ino msafara nguo mle. Wo udjo ubalia hasta Moroni hende halipvi. Ah, d'accord. Hau walipve harumwa ze commune. Harumwa ze commune. Donc, yapvo eka tsele wandru, ula raiya, re chauffeur, ngodjo djuwa wanikwe reçu, wende walipve ula Moroni, au harumwa e commune, ya remola yela manda. Naam, commissaire. Kwa taratibu, hata nipaye arrêté yeyo. D'accord, très bien. Merci. Harumwa ye ziara za mfumo ziko hufanyiwa haina djumwa ne Ortega Live, ye djumwa rakaniyo wendeleya harumwa omkabala wa Hamahame, mahususu harumwa e commune ya Nyumamsiru, na ye zamu ziheleya omdji wa Mnungu. Mahala nikao e Ortega Live wanzimia uhantsi tarehi ya Swabahu Asumani, oliho ndeze juhudi neze biswara yazionisao ha faida yaho wakazi. Mohamed Abdou Hassan uliyo Ortega hadungu omjarada unu na sinari mwishili. Watrendewa ne dhwamana jimla wahe Ortega Live harumwa mdji wa ezi wa Mnungu, urenge funvu wo usiku wa leo na utsaha wadjuwe namnadje mdji unu ikao ndo uliyo harumwa ye Hamahame wakantsi. Ujumbe unu utrendewa ni Hilalidine Ben Cheikh Khalid Mze Bwana, wadjau na baadhwi ya watrangazadji wahe le daho la Ortega Live, ha uzuru umdji wahe mwananyasi Swabahu Asumani ikao nde coordinateur wahe Ortega Live harumwa umdji wa Marseille. Warengwa ha sheo na sheulila hapvo ikao ye shefu wa mdji uharenge funvu harumwa umlahiki kirasmi wo ujumbe wangu ha Moroni hawenda harumwa mdji wa Mnungu. Wadjau ritanabahi ya ukaya baanda ndo uswali ye djumwa ye Ortega Live wandjia harumwa ze hazi ikao waka uzuru wo mdji wa Mnungu waone le tengezo nana eze hazi zafanyiwa harumwa mdji unu. Bal mengoni mwa ze hazi za wapveha ndo utunda wadjuwe namnadje wadjo shinda ye Ortega Live wahantsi jumba la msomo rambao bibliothèque harumwa wo mdji wa Mnungu. Izo ikao ndo ratanabahi wandru wa mdji nana ye mashababi waka udjihundra harumwa ze hazi zinu washukuria kabisa ye namna ikao ndo ujumbe watrendewa ne dhwamana jimla wa Ortega Live iho Komori Hilalidine warenga ze ndrongoo zinu. Ze anzima ikao zirengwa ne le shama la Mendelo Usoni na Marenda Zema la Ortega Live ndo uhantsi tarehi harumwa mdji wa Mnungu, mdji ikao ndo wazaya ye mwananyasi Swabahu. Baanda mahadisi yafanyishiha kukubaliana na uhantsi jumba la msomo rambao bibliothèque. Opvo nge sisi rihukumu maswilaha ya ukaya ye ndrongoo ikao ngarudjo ifanya wo mdjini unu, wo mdji unu wa reconnaisse uka unu mdji wa Bundu, kapvatsi ndrongoo za ladhimu harumwa Ngazidja inu swa harumwa mdji wa Mnungu. Ngono ka kairi riunde bibliothèque. Beka riundu le jumba la maktaba ilo rihantsi pvanu. Ambe seye la malezi mema ikao wazee watru warileli. Hata leo mdji wa Mnungu nguo mfano, hosoni mwa yentsi ha ilmu, watru wana ridjuza ya humkinishiha pvao wahundre bahati. Opvo nge sisi, ha uwakili le kungumanyo lahe Ortega Live ne Ortega Humanitaire, ngarimnikaoni wo utukufu wa uka kwezi ngarandzo riunde le jumba la bibliothèque ilo mdjini munu, ikao heze juhudi, hesho baha ikao ye mwananyasi Swabahu Asumani nguzifanyo, ili usaidia uwendji, lazima pvatru rimuhentsize tarehi hunu mdjini, ye bibliothèque iyo rikaze le dzina la Swabahu. Ili haina mwana udjodja hunu mdjini, sha yadjuwe ye tarehi ya Swabahu, ye Swabahu imndru hindri. Ye hafanya ndrongoo hindri, hauka pvanu kadjafanya ndrongoo hunu mdjini, sha hafanya ndrongoo harumwa yentsi. Neka hafanya ndrongoo harumwa yentsi, haina mndru nguziso, ye mwana ula mdahu, ula mumnungu, bahi yapvo mdjini uhundrao, hauka la malezi mema ho mdji, yao ndi yavumao harumwa yentsi kamili, harumwa ulimwengu kamili. Upande wahe makadro waho mdji wa Mnungu, baada de hutuba yatekeleziwa ne dhwamana wahe le daho Hilaludine Ben Cheikh, wasabiki ushukuria na hupveshela marahaba holiho de ze juhudi ikao ngazifanywao ne Ortega Live. Na hulawana ne madhwamana waho mdji wa Mnungu, ye Ortega Live harumwa wo mdji wa Mnungu yo tsi nyidjeni hapvo ikao itrendeziwa ni mwana hawo wambwao Swabahu ikao ngwamdjuwao heze twabia ikao ndo yahanizo harumwa wo mdji nano mahalani ikao ndo yakuha. Mdzima mengoni mwe makadro waho mdji wa Mnungu hakubali hujibu ye masuala ikao ndo yauzisiwa ne mbawa matangazo yahe Ortega Live o usiku unu. Mnungu ufurahi wa mawasiliano taban. Wakati ikao nganyi pvondze, nganyi pvunu, ngapvo mdzima ndasi na Swabahu hashindi harenge funvu, itso shashi, oharimwanyi. Iyo hama kawaida, hama de hali wazonesa yao, unu mdji ikao uhane hawasuyo ya utsanga mitsango mihuu. Haukaya, eka ndo harumwa Hamahame, eka ndo harumwa Ngazidja, eka ndo harumwa masiwa pia, mitsango iyo rihaniyo, ngariombo dua idungiye, haukaya Swabaha uwo, uwo mwana wa Mze Liamani. Na eka nganyi Marseille, mdru wa Mze Liamani, so amini ka mdru lo Marseille, wendo Marengweni, utsudo Mze Liamani. Bo ngapvo yo shukura kuu, rihundru, wakati kao, ye maarufu, ibulo harumwa mdji wa Mnungu ni mze watru, Mze Said Abdul, wo nde yatrende iho, hatimizi harumwa udhwamana wa assistant chirurgien. Awaswili atange pvanu. Apvo pvanga unkuu, abulao wana hahe, no wana washe, ye bahati iyo, wontsi pia apvaha inu, ezidara izo zontsi pia ngono yapvo. Iyo, bo ngapvo rimbushilani marahaba mahu, mwadjaba. Haukaya, wakati rilo no ngasina uhutajifu wa msaada hama nduwo, haukaya msomo redjei dingoni, hunu mdjini. Karina uriya ho zama. Be nge makati yapvira, rihundrana na succès zindji, sha apvaha inu, ze natija zisihi, izo hambwani. Le funvu lanyu linu lo mwengoni, mwela kutsongeza ndrongoo dja izo zidjuwe. Sha, ngapvo zatrenda izo. Hauka ngandzao wandru wontsi pia wadjuwe kaya, isho rakalisho djana shariso Mungu yuha. Ngesa ila wandru watsahe mahadisi, watsahe mashawiri, watoto wao waelewe efaida ya usoma, waelewe efaida ya huka Marengweni, waelewe enamna ya mdru ka urenga dhwamana, apvo ndo pvahanu ikao, ngedjo lazimu randise, ngedjo rimwandise. Ngarendeleao ne taarifa habari yahatru yahe masihu yanu harumwa hafla ikao yendeleao harumwa lesiwa la Ndzuwani, ye waziri waheze habari za ndani, Mohamed Daoud, hajibu owandru ikao ndo walio kinyume ne yezi, ikao ndo watarajiao Rais Azali Assoumani yarohe oharumwa shehiri sha yezi omwaha 2021, wakati ikao ye sharia sha omwaha 2018 ngashifarudhishao Rais Azali Assoumani yaendelee ne yezi yahahe hata mpaka ndo mwaha 2024. Hulawana na waziri Mohamed Daoud, zinu nkinishiha ke janibu ilio kinyume mwezi ngwao dereuni oharumwa le suala linu, ngelazimu walamuhe ngodi ngohi, haukaya wanu tsi wandru ikao waka wadjeni pvanu ntsi dju, ama wanu wandru ikao wakaya pvanu ntsi dju wakati sharia shinu. Narishiliye waziri Mohamed Daoud. O upande wa député mzamani Ali Mhadji, ngu amini ya ukaya Rais Azali Assoumani ngudjo roha o mwaha 2021. Na holiho nde zahambwa ni waziri Mohamed Daoud, holiho ndo wandru walio kinyume no yezi, kwatsi washangavu ho djumwa ye makalima yanu, haukaya hulawana nao pvanu ye nyungu isa itriha umvushe. Na zinu, wo kwarantsi uzitekeleza oharumwa ye mabangwe ikao ndo walo, owako ukaya, ili hurisiza wa Komori na holiho député Ali Mhadji, ye marisiza yahisa yalawa narimwishiliye. Marahaba mendji, ngamshukuriyo, nshukuriyo idara yahanyu. Ndjashanga siwe hamba zindji, ye sirikali ya Komori hamba zindji, ye sirikali ya Azali, yofanya mipango mindji ya mapinduzi, kaza wandru ifanya kudeta, irahitswa, eka ngandzo ihuwe, yohuwa. Hawezi kazidjashangaza, iyo twabia, iyo mila ya Azali ya iwala Komori. Ngodjo ka upande hatru katsiwa hara kawishiya, rihabili. Mwananyasi Abdallah, Mwenyezi Mungu na mhifadhi, gabili hapara ye ma leader politique wa rentrée, ngami pvamwidja, ngami pvamwidja, ne ma leader wasa wadjipanga wa rentrée umwe. Apvo Kiki, Azali ngudjo ka urenga wandru, nalinde, udjerende. Sha mba nadzo nambiye Kiki, zambishi hanu wananyasi, mbese ula maître Larifou, ndola ndo pvia mwa conférence, haeleza ukaya, si karidjo fanya mapinduzi ya bunduki. Ye mndru udjo twabia mambizo, wo ngo sendaye, hauka nde ya hana milisi. Kia hana milisi, akafanya zitwabia izo. Sha ye mwinyi kudeta, mwinyi mapinduzi ya bunduki, ya uraisi wa wamba Colonel Azali, wo nde mndru udjo zendro izo. Sisi rikaza date, hauka date iyo ngiyo constitutionnel, ndo umwa ye sharia mshindzi sha yentsi, uka eka riwaswili daraja iyo. Azali kadjaelewa kwa Komori kwatsumwandza, kadjaelewa kwa siasa kwatsumwandza, e société civile mraviha, hata Misiri ni noma umwa ye madziho ya wa Komori kwatswandza wamshuhudiye, yadja na amani, wanantsi ngwadjo udjuwe taratibu ya umfanyia. Na yapvo Kiki atsi linde kezo bunduki zo kavira, hauka eka ngudungwe tarehi, hau neza pvira Egypte, hau neza pvira Tunisie, hau neza pvira Mali juzi. Na wanantsi wa Komori wontsi pia ngamdjoka wahashirishia, ye imani ni akili yao, isabu ye matso ndo ngwaonao, kapvatsi Mkomori, wala kapvatsi institution Komori, batu wabaki dauna Azali waye, walo pvo Beit Salam. Ze roho zivu, sha kwatsudjuwa wafanyeje, baadhwi yao ngwao wahara, orambiyo, mbedja dungwa remwa mizinga, uya ufu. Yapvo, Kiki nafasiri, haini ile djo kandza tafsiri. Azali nafasiri, hele djo kandza tafsiri. Sha pvanu ndzo mwambiye ukaya, mwidzi lazima afanye wandru widzi, si tsi wandru wa bunduki, si tsi wandru wa mizinga, sisi wandru wa diplomasi, si wandru wa sharia, si wandru wa daula haki ngarizifanyao, upande ukatsina uhara, na Kiki, azipolo djaritsaye, ba ngaritsoenda, si karidjaiba Komori, karidjafanya itrendwa sha pewu, na si ngaridjipanga uredjei mwentsi yao. Marahaba, député Ali Mhadji, wadjibu masuala ya Ortega Live. Mashababi wendji wadjitolea emakati ya mwiso yanu ili ufanya zehazi za mihono ha utowa ubure. Zinu ha urenga mfano wa mnaidjana mdzima ikao omzalihaniho harumwa omdji wa Mbeni, ikao hafanya ye hahundrana ne stishahada shahe baccalauréat hahe ngwendeleo ne misomo ya juu, ama kedjamsababisha ikaya kafanya zehazi za mihono ha utsaha ya gabili ye maesha ya usiku yahahe. Oharumwa ye ziara ye Ortega Live wazendelea nizo harumwa ledjera lahe Hamahame, baada udjitekeleza oharumwa omdji wa Mbeni, wahundrana ne mnaidjana woyi, ha uwaonesa zila ikao ndo yalo nizo. Mnaidjana woyi ye udjulihaniha hakuu ha ndzia zahe ze réseaux sociaux, ha ufanya inu yambwao pohori, ili hupvanga baadhwi za slamu wajau. Narishiliye apvo nge Mohamed Hassan, mnaidjana ikao nde ufanyo hazi za mihono na hunu yendelea ne misomo yahahe, ha upveha e risala ya usoni mwe mashababi hama ndaye. Sisi, tsihundru bahati, alhamdulillah, tsifanya bac unu mwaha, tsihundru, tsifanya teakati, ngamsuhete ndjeni dunge zehazi zinu. Zehazi zinu, ndjazalisa pvanu bidhati swafi, sha randzi maha 12 yahangu, tsika harumwa mbuka uhadosi huwa, bahi. Tafuru nule tukansi apvo randare fufu ambapvi, hata ridja tanapva hari ridja ridjikurubisha pvanu, oharumwa maha 18 yahangu, tsiono ka ze ndrongoo ngizo sérieux, hali tsika zina nga bêtise kihindrini, sha pvaha ze ndrongoo ngizo ki sérieux. Ewa tsika henda likoli, Nordine yadje nifanye hazi pvanu. Kedja kaunizia, puisque apvo ika udjihundra ye masihu, ndapvo naka utwalia, hakuyu. Ze famille zahangu nusu wakaurendeze, wakarongoa kapvala ngamtrao, sha mimi tsikana objectif, tsikana ndrongoo pvokao, tsikadjumba pvandru pvona waswili, Zika wanika uaminifu kana ngamdjo wanike bac wo kodo itsahao. Handani nde puri ya mimwi iyo. Oyizi, wandru wendji wohidjuwa, irende hado dzina nikazwao, niparwao pia. Ngampango mimu ha faswaha ya mimu, Mbandzi. Dzina lahangu mimu, Mwadi Hassani. Babangu mimu, Mulidi. Dzadzangu mimu, Mwanaisha. Rangu yangu mimu, Mudu. Mdjini hatru mimu, Mbeni. Djila izi la Komori mimu, Moroni. Mimu, mimu. Wanu ngondo mbiyo ha mimu, mali. Ngwandzo kena mimu, mdrumshe. Ngwandzo kena mimu, mdrumme. Sha mtsanganyanyi mimu, mahaba. Nanyi ngamutadjo mimu, mwana. Mimu, mimu. Mimu, mimu. Au mimu arudi hatukuza mimu, mwanadamu. Karedi yambiye kansu mimu, malaika. Edji atoka ya mimu, Maka, Madina. Ngarandzo rende mimu, mbepvoni. Endrume ya Usilamu mimu, mtrume. Mfaume wa hezumbe mimu, Mnyezi Mungu. Mimu, mimu. Ngamkazo ha mimu, marahaba. Ni risala nadjwandza nitowe usoni mwaye mazababi walio apvaha. Kana mi artiste pvoko ngamdjulwa ni wandru wendji, hakuu zuku za pia. Sha ndja tsodji hatsi na dodjire mwa artiste wangu ka mi Mbandzi bahi, sha tsidjo handi dubure maesha, ili nitsahe ukana mi ngamina objectif ya ndrongo ndraru. Mi mswalihina, mi uswali ili nobeyise ye dua ya Mnyezi Mungu. Ngamfanyo hazi ili nundre mapesa, tsidjo meya. Ngamfanyo upvandzi ili nundre sheo, kani mwanadamu ndo mwandzo akena sheo. Apvo izo ni ze devoir ndraru ko mi uzizingara. Kabla ya udjo farikisha kabisa taarifa habari yahatru ya wakati unu, ngaridjo uvirilia oharumwa ze habari za ulemengu ha ufupvi, Mohamed Abdou Hassan ngudjo handisiza iho Côte d'Ivoire. Ngaridjo handisa harumwa yentsi ya Côte d'Ivoire. Mifumo mili kabla hudjo ndjia harumwa ze voti za uraisi, Chile ngulo harumwa yemikabala ikao nde janibu kinyume nezi ya Alassane Dramane Ouattara wadjihundrao apvo ikao wontsi pia wende higo mwinyi ngwaonesa ukaya naridanganye ze voti zinu apvo ikao zinu voti za utswayi. Voti za utswayi apvo ikao ye sirikali ya Alassane Dramane Ouattara hari ngwadjipangao wende harumwa inu rambao troisième mandat. Na hunu ye sharia sha Côte d'Ivoire kidjaka uruhusu ye raisi yadjuwe yafanye manda ya raru. Ama habadili ye sharia na hunu she ikao sha mahakama ya juu wamnika haki hapvo ikao waonesa ukaya pvanu ngaradisao sharia sha nyumeni yapvo na ze manda mbili ya Alassane Dramane Ouattara yafanya katsuwaziwa. Apvo nge Alassane Dramane Ouattara ngudjo djuwa yake kandida hamwa ze ntsaguzi zinu. Ze ndrongoo zinu zitsongeza mbahuma hamwa yentsi ya Côte d'Ivoire. Pvanu rizambao kampanyi handisa na hunu ye janibu kinyume nezi ngwaoneso ukaya kapvatsi voti hama rizaka udjiri hula Komori. Amdina dunia, roho zandisolawa pvanu rizambao wandru waili wafarikiana ne dunia. Tsi bahi, magari, moto, nana maduka, yontsi pia yatwa mndro ze ntsihu za mwiso zinu. Izo ikao ndo ratanabahi, le jeshi waniso ndjila na zibani na baadhwi ya maraiya ikao kabila za maisilamu. Mdina dunia upande wa Alassane Dramane Ouattara, raisi wahe daula ya Côte d'Ivoire, hadungu ngwendeleo ne kampanyi. Na kampanyi hayandisa ngasina mba muda mbapvi raha edjabulwa kirasmi. Alassane Dramane Ouattara, owe yakaza hwenda katsorudi sawa ne mwananya yadjihundrao harumwa yentsi ya Guinée Conakry. Ngarendeleo ne taarifa habari yahatru ngadjo dhukuru ze voti za uraisi harumwa yentsi ya Bolivie. Janibu yahe magauche wende na uredjei harumwa sheheri sha uraisi, randzi nde maha ikao waka waroha harumwa sheheri shinu. Ndo mwambiani ukaya, ye kandida wahe ye janibu yakaya shendewa ne raisi mzamani, Prezida Evo Morales, wende na uredjei harumwa ye tarehi 18 yaho mwezi wa Oktobre, baanda watsagulwa ha mafunvu mendji kabisa waredjei harumwa sheheri sha uraisi harumwa yentsi ya Bolivie. Habeshelea raisi mzamani Evo Morales, pvekao haroha ntsi, haroha makazi harumwa yentsi ya Bolivie, yakaufanya makazi iho Argentine, na ngule ntsu yaroha harumwa sheheri sha uraisi, hende naonesa ya ukaya ndizo ngudjo redjeza e valizi yahe harumwa yentsi ya Bolivie, hawekao e waziri wahe e ankiba wahe yakamtrendeza harumwa ze voti zinu, hende nahundrana ni sheheri sha uraisi. Habeshelea mizinga kaitsula ntsi ulila, hawekao kapvatsi amani na ngasina muda wa mwaha harumwa yentsi ya Bolivie. Zinu habari ikao ngadjo mnikani windji wa maelezo harumwa ze taarifa za habari zahatru zidjao. Wadjau harumwa yentsi ya Nigeria, ngatsuamba wandru 15 wafarikiana ne dunia randzi nde migombano baina le mapolisi na naye maraya wandisa zinu habari ikao zitulwa shaka ne Amnesty International. Kuru harumwa yentsi ya Belgique, coronavirus ngaitsindzo shero harumwa yentsi inu, djapvo ikao ngaitsindzo shero harumwa wo ulemengu. Daula warenge hatua za ubaya ze café na ze restaurant, wadjau couvre-feu isa indja ndziani rangu nde tasi laye asubuhi ya leo. Ao harumwa yentsi ya Tunisie, wandjia harumwa le djaliko laheze daula ikao watsauwa watriye ndziani ye couvre-feu. Ye couvre-feu ngedjo ndja ndziani harumwa yentsi ya Tunisie rangu nde mfumnne kamili. Zinu habari ikao zitrwa mhono ne waziri wa handa wa yentsi ya Tunisie. Harumwa yentsi ya Iran, ye coronavirus ngaitsindzao kabisa. Hapvo ikao ezilera 24 za mwiso zinu, ye Iran waonesa ukaya wandru 367 wafarikiana ne dunia he mwanga wa coronavirus. Mdrumshe nambari wa handa wa yentsi ya Farantsa, Brigitte Macron, nguoneso ya ukaya ngudjo enda na udjitiya ndani harumwa ntsihu mfukare, hapvo ikao mkinishi ya ukaya katsudjelewa ndro ne mwanga wa coronavirus. Ao harumwa yentsi ya Farantsa, ye coronavirus kaitsurantsi hwendelea ne zendziya ikao ndo wazitsenga. Pvanu rizambao ye mfumbili yapvira, ngaridjoamba ndo usiku wa djana, ye Farantsa waonesa ukaya wandru 29837 ndo wandru wasumpilwa ne libungu la coronavirus. Hele suala la huwade wa coronavirus, apvo nge ndo rikhatimishao kabisa taarifa habari yahe masihu yahe mfumoraru yinu, taarifa habari ikao ipviriliwa oharumwa mwandahanyo waheze la mashini Shaihan Ali, ho usaidizi wa Abdallah Abdou Hassan, ha ndziya za mapicha. Ye taarifa habari yinu ipvitsiwa ni Jawad Ali na Swaba wa Sumanda ndzida iho Ulaya Farantsani. Hosoni mwa utrangazadji Usemben Ahmed Djumwa no usaidizi wa Adil Said Ali. Eza baki apvo nge arikushukuru nditsi wakati wema kheri na barnamaji, hudunga barnamaji ndjema harumwa Ortega Live ndo udjuwa ukaya taarifa habari yinu ipviriliwa harumwa ila tabu ya Irabu. Pvamwedja ne dhwamana jimla wahayo Hilaluddin Ben Cheikh Khalid Mze Bwana itwa Dzitso, ne mudiru jimla hali kadhalika Mohamed Abdou Hassan alias Ortega. Nambitse wakati wema na barnamaji ndjema harumwa Radio Twaifa, ngamdjo rishila harumwa taarifa habari ya saya makati yadjao. Ahsantu.